9 tarik August 2025, Khumpui Academy o ADC hapang tei Tipra Motha Party jointly kwthalaiwi World Indigenous Day program khlainani bagwi chwng thang tongo. Oboni bagwi chini je World Indigenous Day program o chwng chini o amchaini hai khe joto Tiprasa rokno chwng ang koinani muchungo. World Indigenous Day program khaimani bisingtwi tamo man kwbangma borok bai common bai chwng nugo. World Indigenous Day program abo ta nokni Tiprasani Greater Tipraland rokni kwbangma comment rok chwng nugo. Phiyaba takhukrok je bujiya rok omo hai wngma sanaino Greater Tipraland, Tipraland bebakno constitutional solution san phano nini o dophani bebakno waisa bai bebakno chwng khoboi maya phano. Nini Tiprasa rok Adibasi jonojati hai khe jonogosti borok rok chini borokni nini kwmajak, nini kanmung chumung siri sitini agini bebakno no muitu khlaiwi chwngno je hayung ha kotor choma gusna khlai rwmani je bwskangni 9 tarik ni hai salo sara world gwnangwi o bhumi putra rok o hao achainai rok boni kasa palai laimani sal hwnwi hayung ha kotor bai hai khe biswa hayung gwnangwi se o kokno saklaijak tongmani. Obono rwksawi no chwng bwskang 9 August Khumpui Academy chini math o World Indigenous Day program tei kaisa chwng Tipra Motha tei ADC hapang bai chaitoklai kaisa kotor khe program khlainani digi thang tongo. Boni bagwi joto borokno, jotono no World Indigenous Day ni je program ni bisingtwi chwng jotono kha kaham hamjakmung yapharo. Chini o palaimani bisingtwi chini jara o hani bwsarok, o bhumi putra rok, o hao achainai rok, boni je o sal komoryawi continue narwkjakmani wngthung. Teibo chwng oro nukha chini, obono chwng je oro party bai ADC hapang bai Tipra Mothano chwng je o jaga khlaimani karon khe obono tei kaisa chwng o jagao sarikni 6ta tamphru chini je tabuk bishesh khe illegal migrant, hai khe Rohingya rok, hai khe jara chini bidesi bitron je khlainani, obo hai khe je tabuk Bharat ha gwnangwi omo hai khe je joto jagano khlai tongma haino Tripura bo khlainani bagwi tei chini jeta chwng India bai je tini chwng Tipra Motha rok jeta agreement khlaimani, aborokno bo bastobayan khlainani bagwi teibo tei chini je village committee election dati dati khlainani bagwi jesa khe ma khlainai, obo hai demand khlainani bagwi chwng sarik 6ta o prottekta Tripura o, chini o je Tripura o, joto Tiprasa area o chwng je obono rwksawi no o Tiprasa rokni odhikar manmani, odhikar manmani salono chini je manthai odhikar no bo chwngno dati dati rwdi hwnwi sarik 6ta o bo chwng o jaga moshal rally khlainani thang tongo. Oboni bagwi oboni je program o kebo phano obo political no ta nahardi, phiyaba chwng o jaga chini odhikar, chini manthai, omo hai chwng World Indigenous Day bisingono World Indigenous Day ni je o salono chini odhikar jeta manthai tongmano bo chwng obono twino chini andolon bo khlaijaknai. Oboni bagwino chini tinini je chwng taklai jotono saimano je chini World Indigenous Day ni chini naharmung hai khe bini theme hwnkhe chwng defend chini right, chini defend khlainani, chini right, chini odhikar no chwng defend khlainani, tei chini future no bahai khe chwng save khlainai chini je abono twino chini tinino je taklaini je theme, o theme no naharmung twino chini o program khlailai tongo. O program chini World Unity program khlaijaknai. Oboni bagwi jotono manjakna bagwi koijago, jotono hambai, khulumbai.